ég trúi á flæði. Ég hérna trúi á það að skrifin séu gáfaðri en ég. Svo ef ég treysti þeim, ef ég treysti flæðinu, þá oft gerast óvænti hlutir. Ég bara skrifa í einhvers konar velliðunar ástandi og einbeitingu og oft les ég textan eftir á og svona allt innu uppgöt að ég hafi skrifað eitthvað. Og oft ég pínu hissa af því að ég held að vitundin í okkur geti verið gáfaðri en við sjálf erum. Og ég trúi svolítið að ég skrifa einu sinni bók sem heitir Ósjálfrátt, að við skrifum ósjálfrátt, ef við leyfum okkur að vera í þessu flæði, að þá er þetta svolítið svona eins og fólk trúði að andarnir töluðu við sig og það skrifaði það sem það heyrði. Ég veit ekki hvaðan þetta sem maður heyri sem rithöfundur kemur alltaf, en það kemur úr einhverju óminni, úr einhverju sem ekki með mér í daglegu lífi. Ég skrifa oft eitthvað sem ég vissi ekki að ég vissi. Eða ég fæ einhverja mynd í höfuðið og ég veit ekki hvaðan hún kemur, en hún mjög greinileg og hún mjög raunveruleg. En það aðeins inni í þessu ferli, skrifferlinu, sem að þessar myndir koma, þessar hugmyndir, það kom ekki til mín bara þegar ég stend hér. Og ég reyni að kenna þetta þegar ég kenni skapandi skrif, að kenna fólki að þora að fara inn í flæðið, þora að trúa á einhvers konar uppljómun eða hugljómun eða ástand og leyfa sér að vera í því, hvíla í því og efast ekki mikið. Það alltaf hægt að fara seinni yfir texta og gagnrýnan og efast, en maður má ekki stoppa þetta flæði. Þannig að já, ég trúi að skrifin séu gáfaðri en ég.